Nyob zoo nawb, hnub no peb tuaj cim qaib thiab cim ntses rau noj nawb. Ntuj no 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 thiab ces peb sawv daws thiaj li nyob tsev xwb los peb sawv daws tuaj cim qaib cim ntses noj. Tsiab peb caug no ces pos huab niab xwb nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. No ces yog peb kuj tuaj rau pem saum lub roob siab siab lawm ntag na. Kuj tsis tau yog cov uas siab tshaj plaws tiam sis ntawm no ces yog ib lub roob suas yaj tshaj plaws thiab zoo nkauj heev. No yog tej qub liaj qub teb ua tas ntais pob kws tas lawm ces peb tuaj ua si nawb, saib no mus rau tim, ub, tag nrho tim tej no tiam sis pos huab, pos huab heev na. Tus nram no yog tus dej liab na. Tus nram no nws yog tus dej liab Xoo Nraj, tus nram no yog Xoo Nraj. Tom no yog peb nyob npias nyob tom no, ib me ntsis peb tsis tau ces peb mus noj tom no. Peb tuaj ob peb leeg kwv tij tuaj diam. No tam sim no ces qaib daj rhuv thiab ntses los daj rhuv lawm. Li no xwb, nyob los nyob khoob xwb ces sawv daws tuaj ua si lom zem pem no, tuaj nte taws rau taws nte lauj. Tuaj tsis qaib no, tuaj ua si txhua qhov ua si li. Hnub no yog ib hnub pos huab thiab no heev nawb. Txawm li cas los nej kav tsij nrog peb saib ib me ntsis, kuv mam thaij rau nej saib ntxiv mus thiab nawb. Hnub no mas ntshe yuav lom zem heev li lauj. Npias lawm, cov no yog peb cov npias peb pib yuav haus tam sim no. Hu cov kwv tij sawv daws uas nyob deb nyob ze sawv daws tuaj nrog peb ua si tuaj nrog peb haus npias na. Kuv mam muab rau nej saib saib lub npe npias hu li cas. Nej yeej paub tias yog li cas lawm puas yog? Xwb twm tseev no na. No ces peb nyob khoob xwb ces peb tuaj haus npias ua si lom zem thiaj li tsis ntev ntev. Ib me ntsis me nrog peb noj nawb. Cov me kwv tij tom no ces lawv tab tom kho lub plua no, lawv tab tom kho ob lub meeb, ob lub meeb no pob lawm ces lawv tseem kho. Lawv tseem muaj tus xov tooj thiab los cas ua thiaj tsis tau thiab. Tsis ces peb yuav tau lub no qw no los ho. Yog tam sim no ces siav kiag na. Ci ci daj rhuv los tseem kub nyiaj ib kuag thiab. Qab tshaj plaws. Ntawm no mas yog tus qaib thiab. Plaub hau tsa nrawv xwb ntshe. Ntxim qab heev. Qhov no ces ua laus cam xwb na, laus cam yuav tsuav nqaij. Yog, no ces tau ntag lawm. Qab heev, ntsho pa lug no xwb ntshe. Yawg puab mas ntshe yuav lom zem heev. Laws kiag daim tawv ko. Qab kawg. Qab tshaj plaws. Tsis los qaij suav mas, peb los ob tug tuaj pem no mas ntshe. Yog, tau kiag ntawd. Li no ces peb ces xyuas xwb ntag. Qab xwb xwb li lauj. Ib tsoom phooj ywg sawv daws tus thaij los thaij, tus tsu los tsu. Qab heev. Ntsim los ntsim, qab los qab. Kev noj kev thaij li na. Ua yog, tam sim no ces peb ua nws dhau toj kiag. Meej tag nrho li los. Hello, xin chào tất cả mọi người nhá. Đây mình giới thiệu mình tên là Banh. Đây là Facebook của mình là Banh đây rồi nhá. Đấy, ok chưa? Đây nha, em này giới thiệu có cả tên Facebook rồi. Đấy. Em này bây giờ bắt đầu có gấu rồi. Đấy, chứ em nào mà chưa có thì có thể liên hệ. Có thể liên hệ nhé. Banh đây rồi, đây chính là cái nick Facebook của nó. Nick Facebook của mình là Banh đây rồi. Hiện tại là mình đang ở Hiện tại em đang học lớp mấy rồi? Hiện tại là em đang học lớp 12 ở tại trường Thế là sắp kết thúc năm nay rồi. Đấy. Chúc em thi tốt. Chúc tất cả anh em mình năm mới, sức khỏe mới. Gặp lại tất cả các bác, các chú, các cô, các dì, tất cả, tất cả, tất cả nha. Chào mọi người nhá.